La gente, estamos en el segundo video. What the fuck, ¿por qué esto parece chocolate? Gente, esto parece chocolate, en serio, literal. Miren eso. ¿Qué carajo? Se está apagando eso de ahí. Vamos a poner esto ahí. Prendelo. Metelo. Ahora sí agarra el verdadero fuego. Mirá, mirá. ¡Oh! ¡Oh! Oh, por Dios, LOL. Oh. ¡Wow, wow, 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 wow! Parece un ovni eso de ahí. Estamos como a la 1 de la mañana. Más. Haciendo un fuego. Son las 2:23. LOL. Ahora sí, capo, ahora sí. Entré a Colombia con mis amigos a festejar. Después de horas de estar bailando, pintó un trago sensacional. Le preguntamos a ese chavo, qué ricos tragos, qué bueno. Anda a la barra, pedí un pete. Se arrebó. Mira ese humo, mira tanto humo que hay. Mira ese fuego, fue el HD. No, en serio, mira ese fuego. Ok, se está prendiendo fuego el pasto. Le comentamos a ese chavo, qué rico pete. Bueno está, anda a la barra, pedí un pete. Ese es un trago sensacional. Haceme un pete, porque está. No, quiero gozar. Le comentamos a ese chavo. Miren, fuego Full HD 4K, texturas HD para GTA 5. Con arena. Arenita. Vamos a buscar ropa. Ok. Desgraciadamente este año no pude grabar los muñecos cómo se prendían fuego, ya que como saben, se me olvidó el teléfono, estaba sin batería lamentablemente y no pude grabar nada. Sí, lo siento. Mira, Juaco. Ese. Pero no sé, Oh my god, esto. Una peluca. Va a prender demasiado. Eso sí, Mira, mira, mira. Nah. Mira esto sí prende. Y esto también, mira. Mira. Miren esto. Es una perra. Oh, eso va a prender re fuerte. O sea, parece mis pelos después de prender el muñeco. Te diría que te pongas la remera como la tengo yo. Hay demasiado humo. Che, es ricolor eso. LOL, ahora sí, gente, ahora sí. Miren eso, es un infierno esto. Es un infierno, gente. Esto va como miniatura, Esto tiene que ir como miniatura. No, para. No la cagues. Estaba húmedo eso, era un infierno hace ratito eso. Lo reapagaste el fuego. Oh, Oh. oh my god. Déjalo ahí. Vamos a buscar más. Sí, tipo voy a hacer.
qué mal. La dejo por acá. Ah, no, imposible sacársela. Saquemos los trocitos de madera. De acá. Sí, acá Mirá, Juaco. Mirá, acá sí está lleno de cosas. Vení. Esto dejémoslo para... Esta ropa dejémoslo por No, si no, queremos no. pagar. Déjalo ahí. Bueno, eso no. Pero lo demás dejémoslo por si lo queremos pagar. O esto lo dejamos ahí para pagar. Sí. Cosa igual, es muy difícil, no es pagar. Traigo un balde con agua de la pileta y ya está. Caso resuelto. Bueno, empezó a grabar. Ya estoy grabando. Bueno, mira. Una casita se va a estar prendiendo fuego. Oh my god. De última, después lo apagamos. Ah, no, era el río de ahí, pues están apagando todo, viste, que importa. Ahora sí, gente, ahora se viene la mejor parte de esto. Poner el coso acá, que está en la cámara. Ahora sí, ya sé, de acá. Uy, ya empezó a salir fuego. Sí, se está prendiendo fuego. Está. Oh, sí, ahora sí. ¿Qué video tan Es un satisfactorio? infierno adentro, boludo. Esto sí son videos satisfactorios, ¿no? Como los otros truchos. No, esto es un infierno, esto es un infierno. Oh, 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 ¡qué copado, macho! No, ¿qué coso? No, dejémoslo. No. Vamos a pagarlo.